Helo, fi di Magic Meg a dwi'n mynd i ddangos i chi sut mae'n chwarae Angry Birds. So, yn gyntaf, mae'n mynd i ddeud i chi be i wneud, ydyn da chi'n mynd i pwyso nesa. A wedyn, da chi'n gallu dewis Angry Bird chi. So, ydyn da chi'n gorau, y peth da chi'n fod i wneud ydy trio gael gwared o'r pethau gwerydd ac yr tŷ. Da chi'n gallu ennill 50 ac 1000 a bellu os da chi'n gael y peli mawr gwyrdd. Os da chi'n colli gydwch adar, allwch chi wneud y lefel eto. Dwi ar fy lefel ola wan. A wedyn, dwi heb di gael o. So dyn, da chi'n gorau mynd i'r un nesa. A dyn, wrth i chi fynd ymlaen, mae'n mynd yn anoddach bob tro. Wan nes i gael 50. A dyn nes i gael 1000 hefyd. Os da chi'n gael yn bach, diolch yn cyfri fel points sydd yn mynd i'r sgôr chi. Os mae'n peth piws ar yr ochr, da chi'n gallu ennill gwobra yna fo. A unwaith pam da chi wedi gael gwared o'ch adar, chi, da chi'n gallu mynd i'r lefel nesaf. Dwi ar y 3ydd lefel, a dyn dwi'n mynd i pwyso y peth piws. A dyn dwi wedi gael 1000 arall. Mae pob lefel yn anoddach, ond os da chi eisiau fo'n haws neu fwy anodd, da chi'n gallu mynd i'r lefel yma. Wan dwi'n mynd i trio gael y rhai mawr. A dyn da chi'n gallu mynd fyny neu lawr hefo nhw. Ond os da chi'n gael y briciau, da chi'n mynd i golli, so da chi angen trio dim ond gael y pethau. Nes i gael 3-5 wan. Unwaith pam da chi allan o adar, da chi gorau aros yn bach tan mae'r lefels yn dod fyny. A dyn, os diolch yn dod fyny, wan, da chi'n gallu mynd nôl i'r map level a dyn gael lefel arall. Wan, nes i gael 2 bach oedd yn neud 5000 efo'i gilydd. Dyn nes i gael bric, so nes i golli'r un yna. Os mae'r lefel os mae'n rhy anodd neu rhy hawdd, da chi'n mynd gorau newid lefel, achos da chi'n gallu just gael adar gwell. So mae yna ddewis o adar yn y top. A wedyn, os da chi eisiau, allwch chi fynd, mae'r lefels dal i fynd am hir, so allwch chi, so di'r gêm ddim yn gorffen. Os da chi'n gael aderyn mawr, coch, mae'n golygu bod chi'n gael fwy o adar fach i gael go. Unwaith pam da chi wedi gorffen hefo gyd o'ch levels, mae'r gêm di gorffen. So, hwyl fawr.